Hello and welcome to GW Morning Digest. United States laga National Aeronautics and Space Administration pra olop din age sun pra 7 saal te sobse dangor solar flare phota laga chetavni dia piche te Indian Space Research Organization laga experts khan pra Indian satellite operators khan ke aha olop din karne lagya kadam khan lobole hoshar di kena ase. Solar flare tu ki ase koile sun laga surface te intense high energy radiation phuta ke koi aro sun te particles, energy aro magnetic fields phuta ke solar storm koi. Aro etu pra solar system pura ke bi affect kuribole pare. NASA pra latest solar flare tu X10 class ase koise. Aro etu sun te sobse khatarnak phutibole laga kisam tu ase koi kena janaise. Indian Institute of Astrophysics laga director Dr. Annapurni Subramaniam para koise ki etu bar laga solar flare tu May 2024 te solar flare aha logote mile, etu nimite magnetosphere interfere kuribole expect kuri ase. Subramaniam koise enika storm khan tu prithivi te punchibole olop din lage, etu nimite solar storm para India ke affect kuribo na nai, etu tu aha samay te hi janibo. Jodi solar storm tu India te ahile telecommunication aro satellites laga connection biya kuribo pare. Prithivi te thaka manu khan ke solar storm para sida jokhom nakuribo, kile koile earth laga magnetic field aro atmosphere para manu khan ke hohai kure. Ahi thaka geomagnetic storm para high frequency radio communications laga signal khan biya kuri dibo pare. Satellite systems laga stability aro orientation affect hobo aro GPS system khan kam nakuri jan nohoile bi thik data dibole diktar samna kuribo. Solar storm samna kuribole thaka upor Indian scientists aro ISRO para bi bhal para sai kena khatra komti kuribole tayari kuri ase. For more news and updates, keep watching Global Window. Emporium Nagaland is India's leading aviation, hospitality and cruise line training institute with 100% job placement assistance in India and abroad. We provide customized workshops for various organizations and internship program for college students. We aim to empower educated, unemployed youths with global opportunities. Emporium!